Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning igpa, ang poning anak, ang poning banalay Espiritu. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, pang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pengagliking upaya ning banalay Espiritu, mibait ya ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, pepaita siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung karing mabye ampong menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisa makding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang miye at king biye alanangga. Amen. Igpami at tsuka banwa, misamba niyang lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kiti sulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring salam kaya ka. Antimpa matawad mi karimi kasala kaya kami. Mga yam kaya pay Saul kin tukso, nunay kabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banalay Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanganga. Dimpigunaman tamo pong misteryo, ilaring misteryo ning ligaya, ing mumunang misteryo, ing pangasubli ng mibing ginutang Heso Kristo. Igpami at tsuka banwa, misambang yung ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini. Ampong ipatawad mo, kaya kami rin salam kaya ka. Antimpa matawad mi, karimi kasala kaya kami. Mga yam kaya pay Saul kin tukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, luwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukaya ka,
Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ni ngatian mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ni ngatian mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ni ngatian mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ni ngatian mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ni ngatian mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alangang. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami nga pinan ng infierno. Yuli mo sa puligay banwaring sablang kaladwa, lalong laret ang mga langking kaya kampakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa mayo papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkaduang misteryo king ligaya, yung pamaitas na banwan ginutang Yeso Kristo. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ingka kanan mi king aldol, doy biye mo kaya kami king aldong ngening, poni patawad mo kaya kami ting sala mi kaya ka, anting pa mo matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisal, kintukso, no na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ang ginon Diyos, at kaya ka, nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman, imbungan ningat siyan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngenit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpaampong king anak, ampong king banalay espiritu. Antimoy sa jar ligaya, bat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. O yes ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligay banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mga ilang king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi nga Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkatlong misteryo king ligayang pamanipaning banalay espiritu, karing apostoles at kang Maria. Igpami at yuka banwa mi sambangay lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning loob mo ket isulip antibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ka, antimpa matawad mi ka rin mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaul kintukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng ginong Diyos at ka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria Indonin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apina ng infierno. Yuli mo sa puligay banwaring sablang kaladwa, lalong larat ang mga langking kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Pakaluluan mo kami. aligan mi nga Jesus sa may papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkapat a misteryo king ligayang pangadala na banwa ni Birhen Maria kaladwat katawan. Igpami at ikabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ni loob mo, kaya tisuli, pantiban mo. Ingka kanan mi king aldoldo, biye mo kaya kami king aldong ngayon po, ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pa mo matawad mi karing mi kasala kaya kami.
Mga yemo kay paisal kintukso no na ikabos mo kami sablang marok amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasyeng ginon Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babayin, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jar, ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggamang king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apinan ng impyerno, yuli mo sa puligay banwari sablang kaladwa, lalong laritang malangking kaya kampakalolo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi nga Jesus, amay papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo, king ligayang panga korona na Banwan Birhen Maria, antin grey na ning banwatiato. Igpami at yuka banwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lob mo, ketisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Antimpa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul kintukso, nung ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginang Diyos at yukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginang Diyos at yukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginang Diyos at yukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasyeng, ginang Diyos at yukeka. Nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman, ang bunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman, ang bunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman, ang bunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman, ang bunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman, ang bunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang Ginong Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sablang babay, nuwan niya pa naman, ang bunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apinan ng impyerno. Yuli mo sa puligay, banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mga langkaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sa may papastol. Pakalulwan mo kami. Bapo Reina, induning mapamakalulu, biyang ponyo mo, mga panaligan mi, Bapo Reina, ikang ausan mi, ikang pepalakwan ay anak ng Eba, ikang pangisnawan ming malalam, daralong king mga tatangis, keniking karinaning luwa, ngam nawari patulan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ang ponong mapupus na yung pangalako mi ketis sulip ipakit me kaya kami Jesus, imbungan ng masampat ng atiyan mo, o malagodo mapamakalulo, Santa Maria Birhen na mayong, ipanalangin mo kami o Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tulirang nabang nanimpenga ako ng Yeso Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, Diyos ming malugod ang panimbugtom nga naking biyen at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kami nga blas ng biyela ng daptan mo sa pukim paulining kasanto-santo sa Rosario ni Birhen Maria. Apyak kagirasan ming daptaning kalamnan dat layon ming akamtan impangakura king ulinaramang Kristong ginumi. Amen. Kaya rin ni Magnobena tamo po. Indung alang musing ke kakedaralong banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, diyan mong kapaldanan,
Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kapatad, antimo nga anak na ningno na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawana, ban parangalan tayo at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, adwan tapa mo yung pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Mapamakalulunggig pa, tinubod meng dibinong anak mo. Banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo makatapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan daka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi ing pakalulwan mo kami. Mibiyebye ke sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pa maglalang, magdalang ta, gumpelaban king maro, ampon pa manatbus, king ketawan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakalulwan, panwalo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen may ting, yatong tilpakan mo, iyachat mong, gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin nobena. Pakamala na induning alang hanggang saup, manibat king krus, Yesus bingye nakakya kami, ban maging indumi. Ikaing maganakang dili, ing malugod dili ka ring sablang indo. Malugod mo keng balikdan, ikaming kekang anak, ngining adwan mi ing kekang saup, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang atyo kapaketi king yato kalaguran na indo, biriyan mong dinaki kaking kasakita na ning kekang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod na ning igpaning Diyos, tinggap mo ing kayang kaburian ang gyang emo atalos. Ikamiman atin king krus ampon kapag subukan. Pamisan-misan may bugna king isalda kakapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idakya mo kami king maragulming kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami king alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanong anding panalangin mi, king bagay anong makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalamiya ing krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo king makatalos, king ninumang dara king krus ng Kristo, alang saling dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, naingisipan mi laring king pigagap, emo pabus taning kalingwan ming kailangan ding aliwa.
Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para king kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang atsyuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekeng indo, ing saupan mo kami namang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulo at dingalang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag king kasalanan, ami kakawani kaya kami, king igpangatsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning manto ning mapanlualo mong hindo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, induming alan hanggang saup, pinilira ka, reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonan mula rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod dindu, manano na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at may kalugod la, antimonong makanano yung lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ingalimbawa na ning tune biye Kristiyano, saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, ban luguran dalat igalang, anpon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karen milalalong ipanibala rin kaya nakangeni. Dinan mo keng hanggang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ng nening kapayapan ing kaya kaming pibale-bale, antimo ing sarili mong pibale-bale karin Nazaret, ika ing kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kaya duwanan king indo ning alangang saup, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng indo ning alangang saup, Ipanalangin mo kami. iking makasalanan mamasa kami kaya ka. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugod na hindu, saupan mo kami. Banal doldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoy ka. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob antimoy kaya kang anak Jesus. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating naning pamakikikaluguran kang king Diyos, kabang kaba pauli na ning kasalanan na yemi sinisyan. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulun at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban atalus mi king Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biemi aldoldo. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban aldoldo manalangin kaming mitmong lugod at kapanaligan lalong lalo na king oras ning tukso. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban atalus ming ulaganing pamanyamba king Diyos sa beyabe king Eucharistia. Malugod na hindu, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo ampon karing paraming tao kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugod na hindu, saupan mo kami. Banigalang milaring katawan mi antimong santungan ning Espiritu Santo. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban napakilala ming dangala na ning pamagobra kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi king mitmong sipagan at kalawsan na loob. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso miratang linapastangan kaya kami. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan nengatin namang mapaperwisyo karing aliwa. Malugod na hindu, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apamang palaganap king pibandyanan ni Tingyato.
Malugod na Indo, saupan mo kami. Banidake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplalanin ng komunidad. Malugod na Indo, saupan mo kami. Bantanggapan mi king katungkulan king komunidad king espiritu ning tapatapaman yoyo. Malugod na Indo, saupan mo kami. Baning banalay espiritu tayranet pasik ng ni Santo Papa Francisco ding obispo ang poding pari lalong-lalo na yung kay kaming kura paroko yamong may. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones king pamagpari at biya religyoso. Malugod na Indo, saupan mo kami. Banadalami yung belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo kayo. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king Diyos yang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungob king karinaning igpangatsubanwa. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye. Pauli na ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod na Indo, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod na Indo, saupan mo kami. Ngini po tahimik tamong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin me ang kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalan hanggang lamong sao. Ginu, binye may Maria, kaya kami ban maging induming makatalagang sumaup, kaya kami king balang penandit. Ibiye mo kaya kami, ingrasyang magsakdal kami, kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me anak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ninga duan ko. Nung miras na sa ingtawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Jesucristo, tunay at yuking kasantusan-tusan na Eucharistiya. Sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iyang pon ika migametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sablaking sarili na. Ipagkalumukya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami, laos ke sana lumag salbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo ing alan hanggang igpa, para king kalam ning biye, lelangana ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da daguling lugod mi para kaya ka. Babo ning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na kaya kami,
bilang peka maraguldiling tandaning kayang lugod. Banikabos na kami at inanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumi yang alan hanggang sao. Manano na sanang ding dakalakala matinggap mi, uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malagod ng pakalulo ning Diyos. Anpon king alan hanggang ng saup ning malugod ming indu, daptan misana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banala na Trinidad, Igpa, Anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesukristo, pinako mo rin keking kasakitan at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala kaya kami ngulaganan ning kainan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman din keking panalangin para karing masakit. Ipagkalob mo sa deta sanang hanggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala raking makabilang lakaring mepili ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos king kayabe mula king kekang kasakitan para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamong, Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebyen ning bugtong mong anak. Depat mo ing pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi, iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Ing legyonig pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen.
Maya pagat panapon pong pasibayo kay katamongan, idahon tayo po yung kay katamong banalamisa para king kapasalamatan ning balayanan ning Maya Papastol, antimurin para king kapasalamatan dari, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Gloria Matic, Kambeda puring karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Jennifer Martinez, Mary Ann and Marilu Ocampo, at Ether Monique Celso, Kambeda puring karelang pamilya. Kapasalamatan mo rin para king Aldodang Kebaitan, para king 46th birthday ng Josephine Patdo Villarino, para king 58th birthday ng Herminia Galura Salenga, king Aldodang Kebaitan de Edita Jose, Ronilda Mendoza, Antonio Borlat, Jovan Cortez at Maria Clara Laksamana. Para king safe travel ng Refecito Pagku. Yulino sana king kayarian ng maligay ding kapatad tamong mayango na biye, lalong-lalo na para king 3rd death anniversary ng Bienvenido, para king 5th death anniversary ng Filemon, para king 25th death anniversary ng Catalina, at para king death anniversary ng Charles at Lucrecia. Para king Kaladwada de Leonor, Noli Sr., Edwin, Arsenia, Herminio, Ines, Lazaro, Corazon, Jesus, Dioscoro, Jose, Lydia, Marie, Aurora, Ernesto, Pedro, Mariano, Odilon, Indalicio, Anacleta, Jose, Virgilio, Alfredo, Anacleta, Josefa, Ernesto, Dominga, Lorenzo, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang Kaladwa. Antifona, ing ginunga na, ing tangka ko keka kapayapan at ene kasiran, potang mamaus ko keka pakiramdaman da ka. King lagyo ng ipa, poring anak, ang poring Espiritu Santo, Amen. ing ginuman at tiliya kaya kayo. At keka antimurin, Kapatid, kaya katamo yung pagsusiniting kaya katamong banal na misa para kaya katampa magdebusyon, ngindu ning saw. Kaberin kaya katang panalangin at payadwanan, kaya katamo yung pungidaon iting misa. Yabe tala ka niting misa, i Austin, tapong anak kukwento ko kaya kayong taga-arayat, maburi kayong paring mataba, birthday na po napon, happy birthday Austin. At makanyan mo rin abayan nyo kaya po king may panalangin, kining dara ko kapatid ng imaku, Mang Meli Kalika, who passed away yesterday. Itangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat at niyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang Anghelang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang totoo pakaluluwa na katamo at kipangapatawad na rin kasalanan tamo, ida nakatangat sana king die alananga. Amen. Ginu pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. O ipat mayupaya, ipaning sablang mayap, papanatilyan mo kesa ng tapat king pamanyuyu keka, uling ing pamanyuyu keka, iyay nga lang kupas ming pula. Itingan puadwan mi king kapamilataning ginuming eto Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng librong Samuel. Kanito nga ng David kan Saul, kayo po pa'y siralob. Makamalayari, ako aalipan nyo ing makiyarap at makilaban kang Pilisteong yan. Dapot nga ng Saul kan David, may agyong labanan ing Pilisteong yan, uling tutuka pang anak. Makilabane man bat pa inyang anak yo. Nga na pang David,
Linigtas na ako ning Ginoo kari mga taramdang kuko din lewon at oso. Ya mo rin ing magligtas ka na ako, ing Pilistewong yan. Nga nang Saul kan David, sulong labanan ni, mantabe ya sana kaya ka ing Ginoo. Kay ba't tela nga na yung tukod ng pastol, at sakaya memiling 5 malinatnat abatuking sapa, at binili na laking supot ng pidaladala ng magpastulyo. At yuka rin gamat na inkayang tiradol at lepi tanay Pilisteo. Palapit kan David Pilisteo. Mumunaya kayo intalapagdala ng armas. Inyang ikit ni ng Pilisteo David. Inamak ni uling anak yamo. Malare-lareyo ing masanting David. Nga na ning Pilisteo kan David. Aso kuwaring pamatakutan mo king kaya kang palupalo. At simpanay David kinlagyo da rin kayang Diyos. Nga na pa ning Pilisteo kan David. Lumapit ka kanako at pakangkuin laman mo karingayop at karing animal king marangle. Peki bat ng David king Pilisteo. Lalapit ka kanako at magdalang espada at tandos. Dapot, lalapit ko kaya ka, kinlagyo na ning Ginong mayupaya. In Diyos da rin sundalos ng Israel, ake kang inamunan. Kingaldong iti at ipagkalub na ka ning Ginoo kanako, at iragsara ka, at tabtaban abatal. Kay ba't pakangkularim bangining sundalo sa Pilisteo karingayop at karing animal ang mabangis. Makanyanda nga balo rin sa belantao kinyato, kingating yan Diyos ng Israel, at bang abaro da sing sablang makatipong keti, king eya magligtas ng Ginoo, king kapamilatanan ng espada at tandos. Intagumpening labanan, manibat king Ginoo, at ipasambot na ka kay kami. Kanita linapit siya yung Pilistewong Goliat kan David, at may malagwane man milay David, bang makiarap king Pilisteo kin lugal ning labanan. Ginaw ki David kin supot adaralana, at sakaya kinawang metong abato. Tiradol ni Pilisteo at tirane kanon. Kinutkot siya imbato king kanwana, at miragsaya king gabon. Makanyanin simbot David Pilisteo, king kapamilatanin tiradol at bato. Apatene Pilisteo, eya man ginamit espada, kay bat milayi David, at sakaya tinalakad baboning bangke ng Goliat, at linwal niya king kalubana ng espada ng Goliat, at siya ang ginamit ng panabtab, king batal na. Ingamano ng Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apakibat, puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapaglualo. Puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapaglualo. Puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapaglualo. Sasanya na ako, kimpamipagkal, sasadya na ako, kimpamakilaban. Puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapaglualo. Ya ing kakong kuta at talapaglualo, ing kakong santungan at talapagligtas. Kaya lubos kong tiwala at miligtas ko, bibili no lalam kong upaya rin bansa. Puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapaglualo. Bayo yang dalit o Ginoo, ing ikanta ko keko, bagayang keking lira kong apulong kwerdas. Ika imbabieta gumpe karingari. Ika imiligtas kan David at talasuyo mo. Puriyan niya ing Ginoo, ing kakong talapaglualo.
Parangalan tayo po ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Tanggapan niya iting mensayan tingaman ng tao, nune ang tingamano ng Diyos. Aleluya. Ingino manatili kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginu. Pasibayo yang lino bi Jesus king sinagoga. Kari nating metong lalaking panat, metong agamat. Pag umasdan dering mapilan karing tao nga tsukari ni Jesus, marang akit numong ulwane ing lalaking ita king Aldona ning Sabath. Banatin lang abintang laban keya. Inaos na ning Jesus ing lalaking panat metong agamat nga na, unta ka keni king arap. Kay bat, kitnano ring tao. Isano ing makayagpang king batas, ing gawa kang mayap o ing gawa kang marok, king Aldona ning Sabath. Ing sagip biye o ing makamate. Dapo tela may kibat. Miyayo buwa at lungkot ing mamatsyag king lupa ng Jesus kabang maglalawi ya karing taong makapadurot keya, uli ning kesyasan dalub. Inarapan ing lalaking panat metong agamat at ngana, iyatsat me ingke kang gamat. Inatsat na naman ning lalaki ingke yang gamat at kinayap niya. May kola ring pariseyo at may kikitla ka ring tawa ng Herodes. Pisabi-sabi ra, kanita mo rin, nung makanano ring apapate i Jesus. Kapatid, mayap ng balita ng kikatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap agat panapon po kay Kongan, Maya pagat panapon mo naman po among. bala pong kutnan mo ngayon timoreng kapatid ko. Yaw teko din tangan yak pong Domingo. Sipon kami ngara, baguku kami ngara. Uso po yata niya po, gusto yung sipon. Ang yakin paring mataba po, medyo may turad niya kanyan. Kaya sipon-sipon na yan, uli na po ning pamanaliwana ning panahon. Hanap pong kasakiting sisipon, lakwas na sumibaraka, arong ginuko, mabungad-bungad ka pa. At kaibat, malam ngongu kang magsalita. Masakit po yung kababaran, arong. Kaya mo siguro, arong ne po. O tang halimbawa, mi barahing kakanan mo. Lengo me, hing meto nga fried chicken, tsaka ya mi bara. Keng lalamunan, palagay ko po, eka makapangan hanggang eka makainom. Ala pong paralan para keng meto nga makabara, nunitang misubong niya at kaybat dumaloy pasibayo. Nyapin po tanging sipon, may gumpisa ng tinulo. Ewari kanita na ka naman magumpisang kumayap. Po tanging mi bara, Kenny, depe tanubanan mendanum, tsaka may matukyanan, bibuklat ya, kanita ka po mipasno. Emu po keng katawan nating mibabara, neng kay ing traffic, neng kay makasnok mo naman. Po tang halimbawa, mi baraka, keng traffic. Po tang magumpisa ng maggo, at medyo lumwalas ning dalan, kanita ya pa mo mipasno, ing meto nga may traffic. Kaluguran kong kapatid, king panlalawe ko kening ebanghelyo, dening taong makapadurot kang Jesus, mi barala naman. Nung makananong ining lalaking may panat agamat, mi bara, ing daya. Sabihan da po, dahil eksperto, correct me if I'm wrong, anya kanuning kay mapaparalyze ka, uling masalesing circulation of the blood. Ene mumunta, karitan dapat ng puntalan niya, pinemune akimot. Ala ng daya dadaloy ka rin. May nga rin mo kening taong panatagamatay ni, mekad,
Mika blood clot nyo, kaya na anumang problema ito, nadadaloy, napudaragos, ing daya, kitang kayang may panat, agamat. Pero liwa mo ining lalaking ini, ing mikabara, pati rin taong makapadurot kang Jesus, makabarala, naning migbara karela, ing batas, aldo na ning sabat, nya lawen-lawende, manuluya o aliya, manuluya o aliya. Yaruguing Ginong Jesus nga naping kening ebanghelyo, miyayo ing wa at lunos. Lunos para kening taong mangailangan pa magpakayap. Dapot mua naman para karening taong may bara. Nabanintun lang pamikatagon bang kanita atin lang asisi, abus-bus king Ginong Jesus. Nung manuluya king aldo na ning sabat, nyakit na nala, naning mayap gawan king aldo ning sabat. Gawatang mayap o gawatang marok. Ing makamate o ing sagip biye nga na. At kanita nepin po inarapan ining taong panat agamat. Inulo ne. Pero yung pamanulo na kaya, pansinan niya po. Nga nang sinabi, iyatsat me ing gamat mo. Ale? Wari po sa mapapata ka bitis na sabihan da, iyatsat me ing bitis mo. Baka dito, dumaloy, dumagos, ing daya, mag-circulate, masalese, ing daya, iyatsat me at kaybat kanitaya kumayap, ing gamat. Makaniniya naman po ing milyari kayong ebanghelyo, naneman patigilan ning Gino, naneman pamu dinuran at saka netilnan. Ali, basta sinabi na mo, iyatsat me ing gamat mo, kabut sinabi na itatgewa na nin tao, kinayap ya, ining tao nga iti. Neng kayo po, karimbagi makabara, kailangan mo lang iyatsat, po. Limbawa, dening tao kening ebanghelyo ngayon, masyado lang makasara, masyado lang pong makabara, ketang nung nanong mo yung sasabyaning batas, iyatsat me, ing panlalawe mo keng batas, iyatsat me, ing kekang pangunawa, at intindyan mo, ing mas maulaga, kesa keng batas, ayan, ing sagip kang biye, kamakamate, ing dapat kang mayap, kagagawang marok, o itay pamanatsyat, king panlalawe, king pamanintindi, king pakahulugan tamo, kaniting batas ay ti. Kaluguran kong kapatad, nang kahit tamo man may babarata mo, pero kailangan talang iyatsat ding bagi-bagi. O tang halimbawa, gad kang mimwa, kening kaya kang katubale, kening kaya kang asawa, karinganak mo, panay kang mimwa, may babara ka kanyan. Kailangan iyatsat me, ing kapanupayan mo. Iyatsat me, ing pasensya mo, kening tao nga iti. Kanitaya dumagos, ing relasyon. Kanitaya manatili, ing masanting, apamiyugnayan. Nang kayang diyang karengaliwan tao, o tang medyo meding judgmental kakarela, aro, may barada ka, ketang judgment mo, halime. Iyatsat mo yung panlalawe mo, king tao nga iti. Iyatsat mo, ing pamanintindi mo, king kabiliana, kanitaya mas lakwas meng apakintindyan, ing taong iti. Yang nang kay king katamong sarili, at tingugnayan tamo king hapong Gino. Nang kay tamo mo makukontento, karetang katamong halimbawa, routines, king pamanalangin, migdobena na ako, migrosaryo na ako, sinimba na ako, yatsat tayo pa. Nung malyaring din kay katamong dimdam, king misa, o kaya din kay katamong pamigunam, karing kay katamong pamagrosaryo, sa buhay tala, ikabitala king biye, miyayatsat ya kanita, ing biye kasalpantayanan tam, kanita tamo mutune, dagol, at king katatawlyan, kantatamo mutune, kumayap, uling pakayapa na katamo, ning hapong Gino. Sungbyalo meng yatsat, ing sarili mo para kaya at para karingaliwa. Amen. Kapatad, bakatipon tangi ni Keti, ban pagmasusyan ding misteryo ning kekatang pangakabos. Manalangin tamo king Dios, manitugtog na yung labis-labis ng kanwanan king mabilugayato. Nga tangan pong manalangin kaya, Ginu, dinan mong lunas, ing kabilyan mi. Ginu, dinan mong lunas ing kabilyan mi.
para karing mitagulaling king karelang sarili king Diyos, manatili lasanang tapat king karelang sumpa, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mong lunas ing kabilyan mi. Para karing sablang bansa, king pangapawi ning kagutgutan, asoy wandesa ing Diyos king ganap akalayan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mong lunas ing kabilyan mi. Para karing masulong na edad, karing atsuking kasakitan, ding bihag, ding sablang magdusa, king pamagdili-dili, o sakit. Mirinan lasanang kangisnawan kapamilataning lugod tang pamikakapatad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mong lunas ing kabilyan mi. Para kaya katamong ang makatipon keti, abalo talasanang gamitan mitnong kayapan ding material o bage, ipagkalubning Diyos kaya katamo, barakatang ataid karing bage espiritual, manalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mong lunas ing kabilyan mi. Tanggapan na saning Diyos ing kaya katang kapasalamatan, at yulino sana king kayaryan ng maligaya ring kapatadtang meyango na biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mong lunas ing kabilyan mi. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, king kekang pakalulu, pakiramdaman mo nga klis ning kekang balayan. Nasa mong adwan ming kekaming pamangailangan. Ginoo, mamalagwa ka sa at pakibatan mo kami. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Mipuri ka Ginong Dios, king metos sikluban ulining kekang kayapan, tinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ing Diyos, kapilanman. Mipuri ka Ginong Dios, king metos sikluban ulining kekang kayapan, tinggap ming alakay ang pangmikeka, alakay ba't king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inumaning kaladwa. Mipuri ing Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kay katamong daon, matanggapla arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri ti kaligayan ing kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, mananunasan ng deting ayin ayayampang mi, pasulungan da ing lugod mo'y keka, at tiyatad na kami king biye alanangga. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayo rem pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya. King lugod kaya kayang lelanganing tao, at inyang may ngayon tulid yang miparusan king kaya kang pakalulu, kaya kayang kinabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na, ring anghel at ding sablang koro ring banwa, mit mong kapag mulalan lang sasamba, arapan mo.
ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantareng mitmong tulay dalit ning kekang ligaya, niyang amingan sasabi. Banal, banal, banalyeng Gino, Diyos amayupaya, mipnuying banwating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratan king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na kapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minom kayo kaniti ikayungan, uliting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliyang mebye, I Kristo datanyang pasibayo king kawakasan ning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginu ing tinape ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabinugayato, baniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman, ding kapatad ming metudtud na, kambening kapanaya ning pangasubling miye, lalo na imang meli, at ding sablang mayangon na biye, amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan, pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening wana Virgen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose, ingmal ng esposo, rinwa na apostoles at ding sablang santo sa matula keka, king kekabaning panahon, layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kay sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanangga. Amen. Ngani po, king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta mo king panalangin at tiro na ning Ginu.
Igpami ayat banwa, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay Pai Saul king tukso, no na ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kaya kang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas, king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alananggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, adagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo imi kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyet magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka antimurin. Pakit tapoy mi kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasana, gating biye alanang. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Di takla naman. Kaya kayo pong kapatad mi nga tsuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, paulinaningin penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen. Panalangin laban king Omicron variant. O malugod mingig pa, king pamikatawa ng tao ning bugtong mong anak, ipaganak mo kaya kami ing abera ka. Ing kami magdilidili. Abera ka, iting pagmulaning kaya kaming sika ng loob at tepangan. Ing na kami dapat tumakot,
kabudna sala sa likot at enamikimot. Abera ka, ban pakayanan ingpusan miking biye, lalo na king panahon ay kami po may kapibangon king kabiyayan paulining pandemyang dintang. Ngining makayambang namang mikalat ing bayo ng lupa anting Omicron, abera ka. Karing tao nga lang sawang sasaw pat lilingap karing miriritkan, lalo na rin kaya kaming frontliners king pangkalusugan at aliwaming pamangailangan. Panamdaman mi sana ing abera ka, king kooperasyon at pamakisan metong king dingkekaldan, lalo na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan, kaingatan at biye pamanalangin. Adwan meiti king lagyo ng Jesus, Diyos ay at subusalmi, kaya bemi. Amen. Antifona, para kanako alang kaparang kayapan ing maging malapit king Dios, ing maging santungan ke ing Ginong Dios. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, iting Eukaristiyang pagmasusyan mi, king kapigaganakan king Ginong Jesus, so panakesa ng sumulong king lugod. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin, Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pasisilim po kaya kongan. Maya pasisilim mo naman po. Kaya pong Biyernes, fiesta ng Santa Ines. Alas 5 yan naman po yung misa.